Nijang Karbiang long Dongkamukam rong supia long kedo ariswe jang atum chingrum petsi kedam tang chiti ni phayang kara troxiar ni Dongkamukam Irrigation IB along Dongkamukam Youth Welfare Society bu amahang kapathek pon Dongkamukam Youth Welfare Society amahang kapathek pon ji pu along Dongkamukam along kedo project jam ham phanga song atum ansetami Dongkamukam rong supi kachelang pon ji aphan epeng vetsi donang ji pu akamatha pensi bangso society mahang pathek pon long Kiridhon phangcho pen kachari pon bangso mahang kapathek amayalong ki ongdung ari swe jangatum chitodun si kaddo kabe chethan chimun cheron sarpen probing timong aphan maipu lapen clear dap terang aphan chun bangar pu pekpon si Dongkamukam Youth Welfare Society mahang pathek pon lo Perang kia tuma thengno DYWS maipu probing timong pen chunbang clear dap terang atum nakapachini do na tengke Dongkamukam apai kang ke me ka heno ke claim ke damalong ke langdun pa me pen Dongkamukam apai kang isi ke me sena long klam ka paman pon thejia phan lapen loke thegari swe janga tuma phan an so se kang thu pon thejia phan si pini la so song amahang pathek pon lo bosi pachini pon labang so song amahang pathek nang ko gala pul hai mane itu carving long ke bere tu sa mate belek organization na dulu lalu itu pudam thai be sitame itu cutting room mate isi unity ke banta isi kenang so na sila bang so pini nitum ke seng nang ko mate ke seng organization ke lapulo nitum dak not only dak isi bet particular isi organization so kali ada ke jongnam me au pelam ke 24 plus benado pen kese non itu minggu ko benado sana tak kese me tingdom benado la pen la me mai lo ke claim bom benado yo lason cerap pet sila dak Dongkamukam si youth atum kamatha yani ki in future Dongkamukam sampe mesaning atema non west carbing long ke heart of west carbing long pe Dongkamukam chalo non ang belek belek ton ma thara moi khiruni jengkha lason tak bathalang so jere gendeng ma thano mane hada ke itu makai mate itu la travel atum ke sagam bong athai na be pusi ni tumahin pen kama thadam sila bangso song bang form nang koklo ini ha Dongkamukam Irrigation IB along Sengpon Dongkamukam Youth Welfare Society 27 September 2021 anis in litum hin pen Sengpon lo bangso Dongkamukam Youth Welfare Society along dak bak itu kaprek organization tu pen pangnum pet do Dongkamukam mahawar along si akemesen asong ke dopen prang ke banjilan arni ko pikisung ini anti social element ben chenglo education sector long senglo lapen kaprek activities ben chenglo itu Dongkamukam mahawaran mesen pen prang ke banjilan arni kaching tur ponji apan stamen itu Dongkamukam Youth Welfare Society ain pen an social itu ni pon po lapen Dongkamukam long disemet pen leg behind mate kaviason itu prapjin pen Kapadoi apan stamen nilitum hin pen report po Dongkamukam pen wiki be Karbiang long live